Minamini. Insan tokou kounsikou tobpinai John momuruan do mic tokou. Jadi kopisanangan dong sodopon om Krismas. Lobi-lobi po kopio mantad di payat, mantad di kaiso payat di Gualan. Beri tepukan kepada payat Gualan. Kumoduo, payat di Gendila. Kumotolu, payat di Bondili. Payat-payat di Sungkolid. Payat di Sonimoi. Au nogi olingan i tambalut ngawi. Mungkin au po kanto nakarikot ko dua tiga orang lagi mantad pantai. Kompinayan do motompinai tabangon ko taka di Gambuna ka. Jadi yolo nga nakarikot lagi do hiti, harap-harap nakarikot ilo tinu. Jadi insan po kounsikou. Jadi sabagai pinapahara toi ko momuruan ti Gambuna 2006 diti, insan po monongkounsikou oku. Sabab notimung tokou do hiti do baino do insan po. Lobi-lobi po kopio i AJK panganjur, toi ko AJK, senarai AJK dau di bertungkus lumus toi ko berusaha kopio do minambantu do papahara ti tinimungan tokou do sodopon diti. Jadi kounsikou insan po kawagu montok dati di minongowit do takanon, minongowit ngai do takanon tinumon do hiti. Om kounsikou no ikau di au nokowit nga korikot do hiti do moi ampai do moi pogilang-ilang di pinosodia dati. Monongkounsikou tokou nogi sanganu toi ko AJK do dewan diti, minanahak do peluang do mamakai tokou dewan. Sabab nopurimanan dahai do i toun-toun nakatalib nu paharap tokou nopo toi ko momonsoi tokou kem kadi i paling nga susah. Jadi, okey, banyak payat yang tidak pandai cakap Dusun. Dia campur Melayu lah. Jadi kita bersyukur, kita terima kasih dengan payat-payat Gambuna yang hadir, dan juga terima kasih juga dengan kerjasama di mana ya adik-adik kita, anak-anak payat Gambuna telah bertungkus lumus untuk menyediakan program ini, lebih-lebih untuk menyediakan dewan yang begitu indah ini. Kita bersyukur kita ada kesempatan untuk menikmati bangunan yang begitu baik ini. Gambuna tidak, kali ini pertama kali kita adakan di dewan ini, dan kita bersyukur. Sekarang kita ada bangunan, bukan Gambuna punya bangunan, tetapi rakyat, khusus toi ko masyarakat Sinsuran yang begitu, sebahagian daripada penduduk ini begitu ketara sekali, banyak payat Gambuna. Jadi kita sedang menikmati dewan ini. Jadi, okey, jadi kounsikou, sebagai tulun tomo bagi manusia biasa, jadi apalagi kalau telah diberi mandat untuk menganjur majlis begini besar, jadi kami sebagai bagi pihak AJK mohon maaf sebarang kekurangan, dan juga kalau ada yang berlebih-lebih pun, berlebih-lebihan pun, saya mohon maaf juga. Jadi, apa juga masalah yang kita akan hadapi, akan kita pelajari dari pelaksanaan ini, dan apa juga kekurangan, kita belajar dari di situ. Jadi, sekali lagi, untuk tidak membuang masa, sekali lagi, ya, saya akhiri ucapan sebagai pihak penganjur, selamat bermesra, selamat berkenal-kenalan, dan selamat berhibur. Kita akan terus berhibur pada petang hari ini. Banyak payat Gambuna, penyanyi. Jadi ada kabar baik. Marcellus Gatisi semalam dia jumpa saya petang kemarin. Jadi dia kata kalau ada masa, dia akan datang untuk siang, hari siang. Tapi hari malam dia ada show di Kota Kinabalu, RTM. Jadi sedia maklumlah. Jadi pengharapan kita, penghibur kita yang sudah dikenali selepas tengah tiagak John Gesa, harap-harap dapat berhibur ataupun bermesra sama dengan kita pada petang hari ini. Jadi kounsikou nogi tompinai Datuk Joseph nakaanu do mai amung do majlis diti. Om nogi i buruanan i molohing-molohing ngawi. Insan po kounsikou. Di lobo angkod doho. Sumining siolo do lobo tenu. Pakapisanangan dangadau, terutama sekali kumaa di yang berbahagia Datuk Joseph Guntabid om Datin, tobpinai-tobpinai, payat-payat di Sungkolit, Gualan, Sondimoi, Gondilo, om oinsanan i tobpinai-tobpinai ngawi do hiti do baino, it amu milo do arait. Yang sebenarnya, i dahai tobpinai ku ot manahak do boros-boroson diti, au ku nogi nosodia tu numaan oku nogi ladai sundai tinu dot mongoi panahak ucapan ka nga au di nokosodia. Nga papasampai oku nopo dot mohon maaf, au ku kongoi ka di tobpinai ku tu haro ot minidu pogun dot tipagon ku ka sio. Jadi poingkuro po nga potilombuson tokou iti karamayan tokou. Iso no karamayan tokou do baino do iti no kontok kopio do pesta Christmas, New Year ka. Kumoduo nopo nga rumamai tokou miampai poposanang-sanang tokou ginawo dit tobpinai-tobpinai tokou dit sumakit-sakit do baino. Oinsanan tobpinai ngai dit au nokorikot do baino. Okito ku do baino ti nga okurang-kurang o tulun tu kokitanan nopo nga minogisimbau-simbau toi ko ogumu kopio karamayan ka. Jadi kemungkinan dot ilo di au ngai nokoongoi wokon ngai. Tapi agayo kopio do pinototolodan di tobpinai tokou mantad do hilo di Pinampang, i buruanan di tobpinai Labus, Lapis, tu nokorikot hiti do baino. Om ingai tobpinai ngawi dit hilo sio do baino ti, tau potutunan nga osonong kami tutun do tinu kio. Om iri-iri kan tu pabarasan ku diti tu ogumu po kopio hiti manahak ucapan diti, toi ko haro po manahak ucapan dit oponting kopio do montok kotoinsanan. Om kumaa di uncle ku nogi, i Christopher Jerry Manggot. Ijai, walaupun mumulok po ijai nga uncle ku i. Om lolobi po kumaa insanan i tongo aki-aki tokou, ot manahak ngai oku ti, miagal i aki Gasing, om i aki Lapis, om i adu ngai do, adu-adu dai titi, om tinan-tinan ngai. Om nokorikot sari tama ku mantad Keningau. Om insanan payat-payat gombuna tokou ino patindapou di Niati untuk i tadau do baino ti, dot Niati mangaramai tokou dot iti Christmas gombuna, sempena dot menyambut tahun baru dot tahun 2007. Om haro kasari moti numaan ku cakito dot okuri dot adi osorou dot momboros o toinsanan ti nga nakalangkabut kawagu dot ogumu torumaan om oruhai nodi no nolihuan kosodia do boboroson di baino ti. Om kotobian, kounsikahan, om monongkotoluod tokou kumaa Kinorohingan, om Minamangun tu minanahak dotokou do kasampatan do tadau baino ti do mogiati mo do papaharo iti tadau do Krismas do gombuna do montok toun 2006 om sambutan do toun 2007 iti. Osundung po tu do miagal ino boros i tobpinai di Jiri ni tinu dot au asapou dot nokorikot dot i tadau baino ti nga poingkuro po nga kopolu kam kopolu ginawo tokou tu nokorikot kasari dot moi tindapou do karamayan tokou dot kotontok tadau diti. Om nugi ari di, monorita oku po kanto tokuri do pasal i pangalaman-pangalaman tokou di gulu po. Intangan ku do insanan i kotindapou baino ti nga ginumuan it nugi ari di. It sukod, sama-sama sukod. Tu komoyon iho nopo ti nga generasi dot taapat dot mantad dot i Gambuna. Iri nopo gi manangangkal oku nangai di generasi dot kotolu. Harap tokou dot nugi ari di, sama-sama dot menghayati iti pomusarahan iti lah. Ino po di tongokoro po i tokou di gulu po ti, om lolobi po ka iho. Om i tongo uncle po ngai tu komoyon dot walau po dot omulok po ilo nga, ino komoyon ku manangangkal kaku pogi. Om i sama-sama di dot nokagayo do iti sunsuron. Om iri nopo gi do kolu o ginawo ku tu songira dot i di tontok di, aiso no suai nga dot iti kampung do kebetulan do pongipensikul iti di Saint Martin di gulu po. Om ino nga di hot i tampat dot kongoyon iti nga okon ko i tobpinai ngai. Om iri nogi dot komoyon ku dot kolu o ginawo ku tu nugi ari di, iti songira dot ino ngoyon iti nga insanan i tongo tobpinai. Om lolobi po hilo do Kikit. Om kebetulan gi John ngai do masik di gulu po hilo di aya di tiyonon ku, om kawagu, om ino po i nugi ari di, tama dilo nga tama nogi di tama ku, komoyon do todu ku bo. Om songira do haro ot mogitatabang, om rikot no di ngai tongo tobpinai-tobpinai ngai di susuai. Miagal ot nugi ari di, hilo do Jiri, tilo ngai do Gurit. Om ogumu po i susuai di tongo tobpinai di susuai di. Om osorou ku gisom oku nopo di nakakagayo no sukod iti kampung nga nosuangan ngai iti nugi ari di. Iti sirang-sirang om i kopipinayan paganakan di Gambuna ngai iti. Om iri nopo gi dot kusou ginawo daa dot osorou dit i tanganak di laid. Om songira do haro mogitatabang, moi toi pangasop, moi toi porobuat, moi toi pongkabun-kabun. Om ogumu po i susuai dit i koubasanan tokou dot nugi ari di, mororobuat iti kampung nga nokoumbal ngai, om iri nopo gi dot kusou daa ginawo dot mongusorou dot i nugi ari di, iti kanangan di gulu-gulu, di gulu po ti. Nga poingkuro po nga osonong i kowoyon iti tu iri no ot minonuduk dati dot komoyon do koposion tokou dot baino tu iri no pangalaman-pangalaman dit minanahak dati do raran do monontuduk dot iti kowoyon tokou do baino iti. Osorou ku po di laid po dot au koilo kono ti tanganak mantad sompogunan tu okon ko haro toilaan. Dot terutama do mororobuat di kampung. Nga songira koli ti kampung, iri no komoyon ku monongkotolod oku toinsanan i tongo tobpinai, lolobi po terutama di kopinayan di tama ku, miagal do Kikit, do Gijon, do Giwo. Iyo masik, iyolo no minanahak dot it nugi ari di, ponontudukan dot kowoyon dot koposion di kampung. Om lolobi po kumaa ngai do Jiri, om kumaa do Jai, do Gobiu, iyo Labius, om iyo Sadwi singai dagia. Di laid, om iri no komoyon ku dot pusou ginawo, kokolu kopio ginawo, om iri no nogi ati minangangat tokou dot momusorou dot tanaru dot songkuro dasi nonong dot masa akan datang dot kamaju do pomusarahan tokou dot maya iti pangalaman tokou do iti kampung. Walau po do kokitanan tokou dot i kampung nopo nga miagal ko iri no boros o tulun do kadang-kadang ka, maan po kampung-kampung bo ka. Tapi otopot nopo kopio nga iri no minanahak dati dot kagarasan dot ginawo, kagarasan dot momusorou dot poingkuro tokou dot papamaju dot okon nopo ko dot yati tokou sondiri, tinan tokou ataupun dot tulun dati dot keluarga nga montok nogi dot paganakan tokou, terutama dot paganakan do Kambuna. Jadi iri no komoyon tokou dot oponting tokou do momusorou do anaru, do lobi po kumaa komolohingan, om baino tokou tu dot ogumu i tanganak do tokou, kanou no, maan no sunsubungai tanganak do tokou dot nogi ati, sumikul id tososonong, om tumanud no dot nogi ati, i pelajaran ka bo, education ka di Inggilis. Nokuro tu momoros tokou miagal di, iri no osorou ko di gulu po, boros i tapa ku sondiri, dot aiso moti do harta tokou ti. Tapi harta ku nopo nga iyokoyu. Harta ku nopo nga it pendidikan dokoyu. Om otopot nogi ari tu, haro kagu do boros dot nogi ati mantad tongo tobpinai tokou, om lolobi po mantad dit nogi ati iti luar negara kamai di. Ka diolo lobi atarom pamahot iti mato dot pensil ko mato dot pais ka diolo. Nga memang otopot dot iri no komoyon dot iri no pendidikan, pembelajaran ka bo. Om au tokou milo nopion tu komoyon dot okoro di mato dot pensil nga, osoinan nopo nga obuli manampas i tulun, om obuli do momunso do tulun. Jadi komoyon tokou nopo dati nga kanou no komolohingan, mai tokou no susubai di tanganak tokou, maan no kopio todukai yolo dot susuban no kopio dot supaya do babalajar, minsingilo di totopot do maya iti nogi ati pendidikan toi ko pembelajaran. Magaya ginawo tokou baino tu asapou no di hot it payat-payat o Kambuna dit i mongingira ka bo i sigu ka dit. Om harap tokou dot yolo no sabagai do titiu tokou, titiu do tanganak tokou, om titiu tokou dot it akan datang iti. Om harap tokou nogi dot maya iti pendidikan kamai di pembelajaran, nogi ati ososonong dahat it pogindapuan do tokou, ino po di gulu po nga, ino po taki-aki tokou nga mogindapu, mogindapu do sanang toi, mogindapu do karabau, om ogumu po i susuai, nga baino nopo nga tindapuan tokou nopo ti nga ogumu. Om iri no harap tokou do toinsanan i tanganak, kanou no, momusorou kou no kama, tokou nopo ti nga sementara tokou no diti id pomogunan kamai di, om ai nopurimanan, yahai po sondiri, dot yoho po sondiri, ai nopurimanan dot 30 o toun do pakaraja, ataupun dot i nogi ati mogindapu dot i karajaan, om ai nopurimanan dot okito nga lebih kurang dot osomok ko 25 toun o pakaraja. Om otumbayaan oku do ogumu po i susuai di tobpinai dit nokoruhai no nokopincin, om haro po kawi nokopincin no ngai, memang dot nogi ari di, otopot dit nogi ati i pambarasan iti. Om kumaa di tanganak, i payat-payat do tokou, payat do Kambuna, kanou no, momusorou tokou no kopio, kopio. Om balajar tokou no kopio totopot. Om nogi ari di, oukab do ginawo do musorou dot araro om anaru, om supaya dot haro no koingkokoton tokou dot iti akan datang. Om haro po piso ot maan ku boroso iti, nga mungkin ot sensitif toko ro iti tu, okon nogi ko poingkuro do mungkin mau popoingkoro-koro toko do nunu. Nga osorou ku po di laid di tahun 88, om haro po kagu i songulun tambalut do hilo di United Kingdom di laid, nokoruba oku, om ka dau om, tok, pogiginum nopo dot paling ot kuat kopio nga mantad di pomogunan Scotland ka dau. Pomogunan Scotland. Om secara rasmi memang otopot iri tu nokosuang id buuk rekod dot pomogunan dot mengenai do mogiginum. Tapi korikot i tambalut iti mantad Scotland iti, minoi ambalut dati tulun. Dati tulun, tulun do Kadazan Dusun. Om aku nokoilo nonggo-nonggo disio tu, ka dau om, tuk koi, andasan ku dadi nombor 1 Scotland ka dau. Rupa-rupanya 10 kali ganda po mati tulun do Kadazan Dusun iti, it level moginum ka dau. Om mungkin haro ni katapatan do boros dau ditu. Ka dau, otopot nogi dot paling moginum ilo Scotland iti nga ogumu kasari o kamaju ka dau. Ogumu kasari saintis, ogumu kasari i nokalantoi dot nunu nopo ot poginopuan maan diolo. Om iri no kanto ot katapatan do boros ditu, intangan toko nopo dati tulun do Kadazan Dusun iti nga kakal po dot nu gia ri di. Ot apo norikot it, apo nokalantoi it kodi nga kakal toko po kogut-kogutan dot mo nu gia ri, ot mencapai dadi it tujuan toko dadi. Mungkin iri no kanto i sabab di dot menyebabkan dot i tulun toko Kadazan Dusun iti dot ketinggal-tinggalan atau kuri dalam nunu nopo dot it poginopuan toi ataupun pembelajaran dan sebagainya. Om iri no boros di Father Hinselman di gulu po. Sorou ku di poinsikul ku Saint Martin ka dau. Ish, ka sio. Okon ko buli moginum bo, ka dau. Tapi maan bo gia kontrol moginum ka dau. Jadi komoyon toko nopo ti nga popoingat toko daa dot okon ko toko buli moginum, buli moginum, nga kada toko nogi ari kolobi di mantad dot it nogi ari di, i kebiasaan bo komoyon di. Memang otopot tu, ino po i tontok di tahun 2000 nga hilo ku United Kingdom belajar do hilo, om aramai tambalut ku dong orang putih do mangangat do moi poginum hilo dilo. Nga asagan oku nogi, walaupun mogiginum oku, nga rupa-rupanya ilo nopo ti nga inum nopo sanggalas duo galas nga, oh, bah, buli no di poulian di diolo om sebelum uli, okon i ko moginum ot berterusan di kinomoli di ataupun di wine di nga popoinum o kupi. Jadi muli toko nopo di nga au di magauk nga oidu i tau ko toinum o kupi. Om poingkuro po nga nogi ari di. Iri no dot harap toko dot kanou no ubawo toko no do cara toko ti dot mungkin susah ni kanto dot terus-terus toko dot mangada kepada dot mogiginum iti tu, abis iti nopo nga koubasanan toko. Nga memang maan toko nopo sora di gulu po nga soira do haro karamayan, haro mansalud, haro papakan wogok ataupun it Kaamatan toi di gulu nga i nit alap ot rumikot om oinum nopo tongo duo tolu galas om, bah, ndeh, ndiaki, muli oku no ti, ka diaki. Memang haro katapatan di tontok id tangan tokou nga ogumu ot osonong ot nokoingkakatan diolo, om sakit nga okurang nogi, om nunu i kaantakan di tau osonong nga okurang nogi. Om miagal i haro katapatan di boros i tambalut di mantad do Scotland di tu, ka dau dot intangan ku nga haro masalah iti, it mogiginum ka dau, nga poingkuro po nga hilo nga memang it kebudayaan dilo, koubasanan dilo nga maan dilo kontrol. Jadi harap tokou do kanou no momusorou, om harap tokou do toun hadapan maan tokou ubawo tokuri dot id cara tokou ti, mungkin mudah-mudahan milo tokou dot mogiari di mencapai diri lah. Mungkin mungkin adalah di kanaru ot boboroson iti. Om harap oku dot mogiari nunu boros ku di tinu di au ko paing mogiari. Au kororo ginawo, harap oku do nogi do mogiati, pokimaap oku nung haro kosilapan no bara-barasan, i kororo ginawo, om nogi do i tau osonong ino boros ku, nga inonggo i tau osonong iti, kanou no kinonggo tokou, om balai tokou daa do mogiari, tumanud, mudah-mudahan osonong poingkakaton tokou dot iti toun-toun om timpu iti rumikot. Maharap oku dot kumaa toinsanan tokou tobpinai payat-payat Gembuna, osihat tokou daa dot i toun do baino om toun hadapan, harap tokou dot osonong poingkakaton tokou toun hadapan iti. Montok di tanganak, kanou no sama-sama dot rumamai do baino, harap tokou dot mongintutun-tutun tokou toinsanan dot baino iti. Iri nopo i di tinu, kagagaan ku nogi, ogumu i tokou to nogi ari di, i sukod-sukod sama sukod di tinu. Tokom sumandak nogi nga tanganak dilo, ogumu ni nakasawo di wokon, au tokou di kotutun. Osonong o baino tu kotutun tokou, miagal no boros i jai di tinu, di jiri. Mantad diri, boboroson diri, pounsikou kumaa toinsanan, lobi po kumaa panganjur, mantad diri, mongukab oku dot it Pesta Krismas Gembuna, tadau do Krismas toun 2006 iti, om nogi dot toun wagu dot toun 2007. Dengan itu, dengan segala sukacitanya, saya buka Pesta Krismas Gembuna ini secara rasmi. Sekian dan terima kasih. Pounsikou, pounsikou. Kotobian kedatangan Krismas. Montok kopoilaan, iti nopo duo payat, iti nga piro-piro payat iti nga wokon dilo po nga sebagai do pemerhati nga, sebagai do tanda terima kasih tokou tu yolo po tu nogi, kono komolohing dati do hiti baino, kio. Jadi, mooi do au pertama timpu baino, kebetulan dari Tililin, om kebiasaan pun kek nga sogion, kio, nga hilo i poinsokot kek. Nga iti nopo ti baino nga songulun payat-payat manakat di Tililin om maan no diolo sogion, kio. Jadi, gong di mengiring peresmian. Gong. Okey. Gualan. Tagung. Okey. Bertepukan tangan kepada Payat Gualan dan diikuti oleh Payat Gendilo. Anu, sogion dulu. Dan diikuti oleh Payat Bendili. Saya beri, Bendili. Nah, mana pula? Yang juga peresmi kita pada tengah hari ini, Saudara Dato' Joseph Kabit. Bertepuk tangan. Dan seterusnya daripada Payat Sendimai. Dan payat yang seterusnya daripada Songkolit. Dan satu lilin yang ditinggalkan ialah kita beri penghormatan kepada Saudara Gundaing Lapis. Lapis, lapis. Pakai lapis, lapis. Okey. Okey. Dan begitu selesainya peresmian simbolik Gembuna, Krismas Gembuna dan sempena tahun 2006 dan menyambut tahun 2007 ini. Dan kita Dato' Joseph Guntabi. maan ku po nogi ari di, po sampai ti nga' lonsoi gulu-gulu po. Pongintutunan nogi dot it nogi ari Gambuna. Tu' lonsoi nopo ti nga' mimang osorou ku nopo di gulu po di mogirumo-rumo di laid nga' iri nopo lagu do tongo tegak John Gesa, yo jiri. Om i tanganak-tanganak ngai dit au toko po nokoilo lulung-lulung monsoi ngai di gulu po momonsoi ngai lonsoi-lonsoi. Bah, lonsoi nopo ti nga' tolu nga' insan-insan mamanau, Tun Datu, nogi ari di Sonsomido, om it nogi ari di Tongkuy Montis-ontis. Bah, mulai daa gia. Okey, osonong do kita nuri tumogol tanggal makanan nanti. Kita pusing beragama Kristian, kita doa masing-masing. Jadi, iti no keunikan tokou ti, keunikannya bagi payat Gambuna ini. Jadi, untuk ini kita sediakan hati kita menerima berkat Tuhan, kira kita menerima berkat Tuhan untuk semua makanan ini dan kita yang sudah hadir di sini menikmati makanan ini. Atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bapa kami yang ada di surga, Allah yang kami puji, Allah yang kami kenal melalui Putra-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu, Tuhan, karena sepanjang tahun 2006 ini, Engkau masih memerlukan kami untuk terus hidup sehingga pada saat ini dan pada kesempatan ini, Tuhan, kami percaya bahwa dengan berkat panggilan daripada-Mu, kami telah berkumpul di sini. Kami Payat Gambuna di sini berkumpul di sini pada petang hari ini untuk bertemu di antara kami pada tahun 2006 ini. Tuhan Yesus, kami mohon dalam kesempatan ini, berkatilah makanan yang telah kami semua sedia ini, dan anak-anak-Mu juga yang telah hadir di sini juga yang akan menikmati makanan ini, berkatilah kami semua. Kami tidak lupa juga bagi mereka yang tidak dapat menikmati makanan karena kemiskinan, kesengsaraan seperti sakit, ataupun karena peperangan di negara mereka, kami mohon agar Tuhan juga memberkati mereka dengan makanan dan minuman yang akan kami nikmati ini dapat memberi kesehatan yang baru bagi kami, kekuatan baru untuk terus menghadapi cabaran tahun 2007 yang akan kami tempuhi beberapa hari lagi. Ya Bapa di surga, semuanya ini kami mohon dan kami sudah berdoa dalam nama Putra-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Semoga Tuhan